Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. Onnar bizä örnek programasında Gagauziya radio televizionunda. Büün isteerim sölemää, ani çıktık studiyalarımızdan, çıktık Komrat kasabasından, bulunêrız büün Valkaneştä. Neetleneriz hem isteeriz tanıştırmaa sizi büün bir käämil insannan, insannan, angısı kendi yaşamasını büündän-büün kulturaya adêr hem kultura izmetindä halkımıza çalışêr. Kim bu insan? Hadi bakalım. Vasilisa Konstantinovna Furman, Gagauziyanın şannı kultura izmetçisi. Vasilisa Konstantinovna, hoş buluştuk, isteerim sölemää, hem isteerim bu arada sölemää saa olasınız, ani kayıl oldunuz bizimnän buluşmaa hem bizim siiredicileri kendi yaşamanızlan hem izmetinizlän halkınıza tanıştırmaa. Hoş geldiniz, hoş buluştuk. Vasilisa Konstantinovna, biz adetçä programamızı başlêêrız bir insan için lafedärkän hem annadarkän onun küçüklüündän. Siz nesoy bir ayledä duudunuz hem büüdünüz? Anadan, bobadan nesoy kuralları hem nasaatları yaşamaya gördünüz? Bu yaşamakta benim küçüklüümdän taa biz çokluk uşaktık, bizim aylemizdä çok uşak vardık, edi uşak. Şindi hepsi saa. Şükür Allaha. Anamız, bobalı büüdük, evli olduk, uşaklarımız var, bän mani oldum iki serä, var vnuçkalarım, Nastenka, Katenka. Kızçaazım çalışêr Kişinövda, kırkêr insannarı, olêr parikmaher, ediler, parikmaherci ediler. Bizim aylemdä nasıl, biz fukara ayleydik. Çok uşak, ya sade benim bobam işleydi pekarnäda. İlktän o çalışêrdı çoban, anılmış çobandı. Küüdä var kiyat, ani Çeşmeküü kiyat kolverildi, var onun statyası orada, resimi orada. Sora da diil çoktan gördüm, Feysbukta gösterdilär, ani var bobanın çalışmak eri, pekarnäda. O çok bir ii zanaat, insannarı doyurmaa bu zor vakıtta, açan sade konulêrdı bizim bu yaşamamız, düz yola gideydik. Ama sora biz büüyärkän, büüdük, üürenmää çekettik. Sade gittim bän, uşak başçasına gittim. Çok az vakıt, yoktu bizim kuvetimiz ödemää da, götürmää da, mamam çok astaydı insan. Ama savaştı hem büüttü bizi çok ii insan. Siz kendiniz duumanız Çeşmeküülü? Çeşmeküülüyüm bän, Valkaneş dolayın. Sora mı evlendiniz Valkaneşä mi, osa geçtiniz yaşamaa? Bän haliz evlenmäm. Benim kocam Hersondan, Ukraynadan. Oldu ölä, ani bän üürenirkän Kişinövda, lääzım oldu, çaardılar beni düünä. Benim içerdeki insancıklan, ani yaşaydık bir erdä, o evlendi da çaardı beni, adetti beni kendi düününä. Bän gittim, kabul ettim herbir, ani beni çaardılar. Hazırlandım da orada konuşarak, oynayarak, çalarak, nasıl herbir insan şenlenir, bän dä oradaydım da kocam beni denemiş. O olan kocam, ani olacaydı, taa biz taa bilişmedik. Sora o bana deer, bän isteerim, sän geläsin, bän seni geçirmää isteerim, bän seni isteerim götürmää, kendim götürecäm Kişinöva. Bän korkundum birazcık, nasıl, biz diildik bir evlä çıkmaa, ani bilelim erersini. Bän sokaktan kaarä bir er çıkmaydık da. O zaman yoktu vakıt, çok iş vardı evdä, aul büüktü, mal büük, çoktu vardı, kuşlar, herbir şey vardı, herbirinin zanaatı vardı, bizim herbir uşaan vardı zanaatı evdä. Onuştan biz pay edip, herkezi savaşêrdı yapmaa vakıdından o işleri, angısını, ani anam, bobam bizä sımarladı, istedi olsun nasıl lääzım. Vasilisa Konstantinovna, sölediniz, çok uşaklı bir ayläysiniz, ama ananız, bobanız üüretmää savaştı sizi. Üürettilär, üürettilär. Bän ilktän, 10. klastan sora gittim поступать etmää, nasıl, üürenmää. Ama olmadı. Институт искусств, halizdän hazırladı Lönä Urum. Leonid Afanasyeviç Urum, direktor Dom kulturada Çeşmäküüyün. Da bän ona danıştım, dedim, nasıl var nicä, ne lääzım, onun için korkma, biz sana söleyecez, ne lääzım, nasıl hazırlayacez, sän gidecän, seni даже götüreceklär dä o erinä daan. Bizdä var kişilär, bän isteerim olasın, olsun, sendä var bu zanaat için kuvet tä, herbir iş sendä var. Bän dä nasıl aldım o esabı pek ii canıma da koydum ortalaa kendimi, dedim, bän gideyim, bän lääzım. Институт искусствоda pek bakılmadı benim tarafıma, neçin ki, ani fukara insan belli uzaktan da, giyimi dä, götürmesi dä, kendini kullanması da. Bän bitkidä açan уже oldu, söledilär, kimin nasıl notaları oldu. Bän hiç sölenmedi bir şey dä, dedim, bän nasıl geçtim, geçmedim, söleyin bana, nesä dä. O bana ne söledi? Gidin, taa biraz batallanın boydan. Da sora bän dä demiş oldum, dirijora diil lääzım çok büük boy. Onun için var podstavka, dirijorluu konmaa, sade ani insan götürsün, nasıl lääzım o horu, çalmalar, sesleri gitsin, gözäl, hepsi olsun, nasıl düşer. Bän dä geldim dä dedim ona ölä, dedim, biläsiniz, ani bän er nasıl koydum kendimä niyet, ani olacam bän o işçi, o önderici, ani bän koydum kendimä niyet. Er ya da geç, hep o kadar olacam. Sora biz sizinnän, dedim, taa karşı gelecez. Zanaatınıza görä halis diplomunuzda yazılı, angı zanaatçısınız? Клубный работник, дирижёр хорового коллектива. Açan başardınız universiteti, neredä başladınız işlemää? Universiteti bän, bizdä kolledž, o zaman uçilişçeydi. Kiyar bän, vardı benim, kolhoznıy stipendianttım bän. Verdilär bana bu Vulkaneşskiy APK, Vulkaneşskiy APK. Neçin ki, ani açan bän поступать edemedim o yılın, bana lääzım da olsun bendä trudovoy kiyadım, trudovoy knijkam. Da, çekettim işlemää vinzavodda Etulyada, garada, Etulyanın garasında. Da orada o vinzavodda işledim, bitirdim da o, yolladılar beni burada kontorada, Vulkaneştä. Geldim, söledim, adam bez bir lafsız verdi bana направление, kiyar bizim buhalteriya birazçık istämedi vermää, neçin ki, ani onnar sade bu sıra, ani baaları kazêrlar, bu işçilerä vererlär, nesä, направление olsun speţialistleri. Direktor kalktı, bän sizä ne deyim, sölemedim dooru, ne ani lääzım olsun mu? Bän taa bir sefer mi kalkayım? Bu uşak lääzım alsın da gitsin. И вот gittim bän, üürendim, sora lääzımdı geleyim geeri. Genä oraya. Aha, erimä dä orada уже отработала, nasıl işledim 3 yıl, nu, ama sora evlendim dä. 3 yıl işlediniz, отработать etmää lääzımdı. Zanaatınıza görä mi, başka zanaat? Da, da, zanaatıma görä, orada hor vardı. Aha. Siz göreydiniz, o adam, Kuzma Georgiyeviç Bobuyok aldı. O da genç speţialistmişti, direktordu o zaman, öndercisi o APK-nın, agropromkombinat. Te yanında bizim bu filial, ani dikerlär rubla, o karşı-karşı orada, o bizim kontoramızda. A geldim, adam lafı erindä, başında, ayaklısı, hepsi ölä çalışkan, biz lääzım, siz bilersiniz, ani o kadar gitti bana karşı, ne istedim. Lääzım dikmää mi, dikmää, lääzım bunu mu yapmaa, bunu, transport mu, transport, toplivo mu, toplivo, sade sölä ne lääzım. Herbir planörkada bän vereydim bu, nesä, kim ani vardı, kim ani yoktu, spisokları. Da o bana dedi, bunnarı her kerä güdärsin, getirärsin da bän bileyim kimnän nasıl lafetmää. Elbetki, bu insana bän çok şükür ederim, hem saalık dua ederim. Ani o kadar gitti bana karşı, benim işimä ilin oldu. Ama bän giderdim herbir vinzavod, onun podçineniyasındaydı, o kaa nesedä çalışkandı. Giderdim orayı da, olaydı, sora, ondan sora bän yapêrdım сводные эти репетиции burada. Aha. Neçin bän sizä sordum işlediiniz zanaatınıza görä? Çünkü bakın, ne soy adetmiş o zamankı vakıtlarda herbir predpriyatiyanın kendi incä zanaat kolektivi vardı. Siz horlan zanaatlanardınız, başka predpriyatiyalarda vardı, beki instrumentlerdä oynardılar. İnsan toplanardı, hem işlemää becerärdi, hem dä vakıdı gözäl geçirärdi. Ani bu istoriyada kaldı, şindiki gençlär bunu pek bilmeerlär. Nereysä kaybeldi bunnar, bu esaplar. Neçin ki, ani bän bir buçuk ayın içindä yaptım horda, 11 janrda programma hazırladık. Da apreldä, kär apreldä bizä oldu bizim, соревновались между этими, yarışmak oldu. Yarışmak oldu herbir kollektivlärlän. Ama bizä vardı Gigantın, da o zaman ondan öndercisi nesä hastalanmıştı, uymadı başkasına. Ama o zaman biz aldık ilk eri, çalıştık da aldık. O bizim профком da, парторг da, bizim bu direktorumuz da, начальниimiz oturêrdılar jüridä da dedi, bän hiç сомневаться etmedim, ani olmayacek bizdän az bir şey. Bana bir stavka, benim zarplatamı verdilär. Ondan kaarä, ani bän zarplatamı kablettim. Neçin ki, ani biz kabletmişik, ilk eri kazandık. Bir ödül gibi, bir bahşış gibi. Da, götürdülär bizi, sora sofrada kurdular. Hepsini o kadar büük, bana dedilär, biz, мы не ошиблись, вот если biz точно söledän, мы не ошиблись в тебе и в вас. Vasilisa Konstantinovna, sora bu erdä işlediktän sora nereyi geçtiniz? Ne soy gitti sizin Bän sora evlendim, benim uşaam oldu, bän gittim, dekretteydim. Уже, ondan sora уже o kontorada расформировалось всё, ушли, кто где ушли. Потом, значит, bundan sora? Ondan sora bän biraz vakıt diil çok, bana açıldı yol uçilişçedä, ani СПТУ te burada yanaşık, diil uzakta. Dom kulturanın ardında СПТУ vardı uçilişçe. Da orada çaardılar, çalışayım pasportistka. Sora birazdan geçti, bir insancık deer bana, kultura evinin önündä. Of, mari, bilmeersiniz mi, kim клубный работник, kulturada işleer, var специальность, bilmeersin, bana sorêr. A bän o insana yaptıydım pasport. Гражданство, onda vardı, nesä, saalıında yoktu ölä bir, duyêrdı kendini proşça da, lääzım oldu. Bän bulundum ona, o esapta yaptım. Hepsini o kadar şükür etti bana, ani dua etti, deer, büük saalık sizä. Da sorêr bana, bän ona verirkän o pasportları, deerim, bän клубный работник, bän metodist, nasıl, var nicä yapayım. O da deer, ne susêrsın şindi, adam ne sölemedin, bän ondan bildim, nereyi lääzım. A o askerlär, как раз konêrdı bizim bu insan, ani kondu Mariya Alekseevna oldu начальник, o aarêrdı штаты набирать для районного управления культуры и образования. РУОК назывался. И bän geldim. A, tez-tez gideriz, alêrız, gelecän, söleyecän da sora bakacez, dokumentlerini sora getirecän. Aldı, kuş kapan gibi beni götürdü. Diil çok uzakta, te burada налоговыйın yanında şindi bizim. Götürdü beni, insan deer, biz alêrız. A, git yaz заявление, git, o kadar ilin gittim, sansın uçarak gittim. Deerim, bak, burayı var, Allah insanı bu dünnedä, ani çıkêr sana dooruluklan, isläälıklan, bütün üreklän. Ölä dä gitti işim. Sora bän açan oldu biraz, 3 ay işledim. Burası уже bizä gideydi Gagauziya отделение, Gagauziya, Moldova, nesä olêrdı bu esaplar. Bän pek taa annamêêrdım. Tamam, Gagauziya başladı kurulmaa. Da, kurulmaa, te bu esaplar gideydi da bän annamêêrdım da, deerim, ne isteerlär bizdän. Kultura, kultura. Şindi dä ölä deerim, ani kultura diil, ama olsun politikada, ama prosto bölä olêr herbir esapta, naverno, herbir erdä. Da geldim, bana deer Mariya Alekseyevna, gelin bana. Girdim. Biz seni koyêrız direktor. Orayı, başı, Dom kulturanın başına olacenız. Bän dä deerim, bän insannarlan biri işlämedim, ama hor, becereceniz, hepsi sizdä olacek. Belli, ani ne kin var sizdä, nasıl neetiniz var, sizdä hepsi olacek. Bän dä deerim, olsun o zaman. Olmarsa, bakacenız nasıl olacek, o sizä görä. Varsa da var, yoksa da yok faydası. Büünkü günädän siz ama hep kultura evinä baalıysınız. Baalıyım. Benim çok üreem yanêr, hem çalışêrım. Açan da işiderim, ani orada olmuş, burada bizdä yok. Çekederim dürtmää. Dürtmää dä deerim, bizä lääzım. Gidin dä sorun. Lääzım olsun neredä seni. Neçin alemdä var, bizdä yok? Sana taa mı çok lääzım, deerim. Bana diil çok, bana lääzım bizä kadar olsun. Birazcık, birazcık ilinnik, gözellik, insannık olsun. Nasıl bu, bän bilmeerim nasıl. Bän başka türlü annamêêrım kulturayı, bilmeerim. Vasilisa Konstantinovna, biz bileriz, ani siz pek gözäl çalêrsınız türkü. Türkü çalmak sizä neredän geldi? Ananız mı evdä çalardı, babunuz mu çalardı? Bu sevgiyi türküyä siz kimdän kaptınız acaba? Çok uşak ayledä, mamu etiştirämedi dä hep herbirimizä bakmaa, ani kimin nasıl durumda durêr uşak. Taa çok mamusuna. Vardı taa bir manimiz, ama o bubanın bulusuydu. O orada aretlik onu almışlar, çuçusundan bulusu. Bakmışlar da ona da biz dedik ki mani, mamunun da mamusuna mani. İki manimiz vardı ayledä, ama taa çok mamunun mamusu bizimnän götürärdi işimizi, kullanêrdı, gösterärdi, nasıl ne yapmaa. Ama o her zaman iş başında nesä nı-nı-nı çalêrdı. Nu, nasıl, darsıklıydı canıydı o zaman, neçinki ani uje ihtärcıydı da, insan yaşlıydı, yoktu neyanı gitsin, bizimnän aldanêrdı. Hadi, kızım, getir te bunu. Sora bän getirdiktän sora çekedeydi iş yapmaa, genä o sırayı çekedeydi çalmaa. Biz, bän diildim bir ölä lafçı insan, uşak. Bizim mamuylan buba bir gün o kadar düşünmää varmıştılar, ani Marusä, ani sölä, bubam da Kosti, ani sölä, bizim bu uşaklar herbiri nesä zarar yapêr, bu da nesä kaçêr, ne yapêr, nesä görüner. Bu uşaamız bizim hiç vık demeer. Ne olacek acaba ondan? Mamu da deer, bän bilmeerim, Kosti. Ne o esap olsun onda, bän annamêêrım. Deneyecez öteyä dooru bakalım. Bän ölä insan, ani boşuna kendimi zannetmeerim. Bän isteerim olsun, olsun. Sölemää dä, söleyincä lääzım düşünäsin, ne olacek. Ne esapta olacek bu, ne durumda olacek o. Da ona görä lääzım çekedäsin konuşmaa, lafetmää, annaşmaa, danışmaa, ne yapacez, ne olacek. Diil ani ara görä dä olsun, kim taa çok sesini kolverecek. Bän o kadar esabı insanım, şindi dä öleyim. Bän kendimi üündürmeerim, üünmeerim. No, ama açan yaklaşêr insannar da, deer, te insan becerer seslemää, becerer bir iş adama da, yardım olmaa da, göstermää dä. Sanêrım, ani bu harakter, bu esap insanda varkana, çok ii gider ilişin dä, iliin dä, her bir erdä, her bir dost dolay. Vasilisa Konstantinovna, büünkü tehnologiyalara görä, bu programayı şindi yazêrız sizinnän. Sizin hısımnarınız, torunnarınız var nicä olacek seretsinnär 100 yıldan sora. Programalar korunacek. Te 100 yıldan sora torunnarın birisi açarsaydı da, bularsaydı da, görärseydi sizä, acaba ne isteersiniz büünkü gündän ona sölemää? Bän torunnara isteerim adamaa da, sölemää dä, ani olsunnar en ii insan bu dünnedä. Ne zorluk ta olmasa, saysınnar ölä esapları, gütsünnär, götürsünnär yaşamasını. Ani olsun iilik hem ilk onnara, sora da dost-dolay insannara. Neçinki ani bölä yaşamakta benim yaşamamda çok zorluk çektim. Kocam genç raamet oldu avariyadan. Bän kaldım genç uşak elimdä, 9 aylıcak da, o bubasını bilmeer kär, nasıl da istesä dä. İsteerim, uşaklar olsun analı-bobalı, yaşasınnar herbiri ayledä, benim kär torun, hepsi lääzım olsun nasıl bişey, bölä manaya görä. Vasilisa Konstantinovna, biz mutlaka yok nicä sizdän büün gidelim siz çalmadan bizä bir-iki türkü, çünkü sesinizi biz vardır işittik, onuştan buyur edecez, çalasınız bir-iki türkü bizä. Ama öncä birazcık annadın bizä bu türkülär için, angılarını seçtiniz, karar çalmaa bizä. Te ne demäk çekettiydim sölemää, ani benim malim açan kalêr bizimnän imäk yapmaa, başka iş yapmaa, iş başında, o çeketti çalmaa da, sora bän açan büüdüm, çekettim bu zanaatı götürmää. Benim önümdä çıktı bu sıralar, mani, mani, neçinsä onnar bana yattı o kadar üreemä, ani getirdim aklıma manimi. Ama bän kär uje, nasıl, bitirdiydim üürenmemi da, çekettim bu iş başında kulturayı götürmää, kulturada zanaatımı. Da ondan sora açan lääzım oldu bana bir esap мероприятие yapmaa, yortu götürmää. Te bu şiirleri, te bu sıraları bän orayı başardım. Da o kadar uygun oldular o şiirlär dä, o avası da. Kurdum o avayı da, çalaraktan yaşlam da çıktı. Yok nicä durgunam, neçinki ani canımdan o kadar darsıdıydım, osa ya aar geldiydim canıma, nesä vardı o zaman. Da sora git-gidä, git-gidä, ondan bän kendimi birazcık yavaştırêrdım, uslanêrdım, ani hepsi islää. Var bendän dä zor çekän, yaşayan insannar, var taa fukara, görärdim, ama bän onnara gülmeerdim. Var insan hertürlü durumda, ama bän isteerim sölemää, olsun, iilik deyni lääzım hem ilkin kendin duyasın. Nasıl sän o insanın erindä oldan, nasıl sana olacek. Onuştan bän deerim, ani çeketmää lääzım kendindän dä, sora alemdän bakmaa. Elbetki. Ölesi mi, bölesi mi, ne lääzım olsun taa ii. Onuştan bän te bu mani, ani şindi bän sizä çalacam. O haliz yazmış Todur Zanet. O açan işitti ilk sıra bu peetleri, bu sesi. Ne zamansa onun da malisi kimsä çalarmış. A bän adamı da halizdän bilmeerdim, kimdi o, neydi o, neredä çalışêr. Sora buluştuk, tanıştık. Büündän-büün biz konuşêrız, lafederiz, olêr işimiz dä birebir, neredäsä buluşêrız, biri-birimizä yardım olêrız. Onuştan isteerim şindi çalmaa bir-iki peet sizä. Mali. Mali, mali, ihtiyar mali, kar saurardı dışarda. Eni kunu türkü çalardın, yıllar uçardı önümdä. Büüdüm, malim, bän büüdüm, yarım dünnedä bän gördüm. Bu yaşamamda, açan taa küüdäydik, uşaktık, çıktıydı bu plastinkalar, gagauz gayda avaları, börseden, sora vardı büük plastinkalar, bizdä dä vardı bir radio. Mamu deerdi, ani, kızım, büün, nesä, cumertesi, işimiz var, olmasın bizä ölä sıkıntılı bişey dä, küsülü dä olalım, şenni birazcık kaldıralım avezimizi işlemää deyni. Ani yap o radio, koy da bizä dä olsun ilinnik. Sesleyeräk işin taa tez gider. Bän dä deerim, hadi koyêrım o zaman. Koydum, bu plastinkalar çalarsa çalêr. Ölä çevirä-çevirä o plastinkaları, yattı üreemä taa bir türkü, o kadar garip. Bilmeerim, neçin bän ölä küçüklüündän taa bu esaplar bana yakındı, neçinsä. İli bän osa göreydim ölä yaşamayı ileri dooru, nesä, bän bilmeerim, nereyi dooru. Neçin ölä duygum vardı benim, bän bilmeerim. Var işittiim bu türkü, cenk bizä diil kafadar. O zaman da zorluk vardı bu yaşamakta. Neçinki, ani yoktu, insannar laf alan kabletmedilär vakıtlan. Yoktu neredä, ne mallarına görä, o kadar kimin vardı malı, o yaşaydı, nasıl zengin insan sayılırdı. Var kuşu, başçası, imesi, emişli, hepsi vardı. A bizdä yavaş-yavaş kalkındık ya, enik olunca. Bizdä yoktu nasıl ileri taa çok olsun bizdä. Bu türküyü üürendik, sora dedim, lääzım oldu bizim, vardı bir yazıcımız da, kultura öndercisi, Sergey Ananyeviç Çoban raamet oldu. Onun, bän bilmeerim, halizdä geçti yaşı, te bu aprel ayındaydı, çiçek ayındaydı halizdä. Ne kadarcık bän tutêrım aklımdan da, o bana deyni, nesä, primar isteydi konmaa. Çıkaydı o sıraya da, deydi bana: Valentina, bän isteerim, sän, hepsi çalêr. Bän isteerim, sän sesinnän sade çalasın. O kadar bän dä beenerim bölä folkloru, nesä. Bän baktım, baktım, o kadar inteligent adam, neçinsä buna taa çok koydu kendinä ön, ani isteer insannar annasın, angı ailedän gider o da o sıraya, ani konmaa primar deyni olmaa. Bän dedim, yok zararı, Sergey Ananyeviç, burada bizdä parkta yaptık konţert. Onun gütmesinä görä, ani o görsün insan, ne çalışêr o. Da kimi ilerledi, nasıl iş kullanacek öteyä dooru. Da bana deer, ani çal te bu türküyü, sän beki vardı işittin. Mari he, varın söleyin anama. O bana o türküyü çekettirdi. Da bän dä dedim, bunu da bilerim, taa öteyä dä bilerim, taa sıraladım. Sän hepsini bilersin, a kız, bän bilmedim, ani var insan bu интересоваться olsun, ani o kadar interes götürsün bu türkülerä deyni. Neçin onu garip. İsteeriz biz dä büün çalasınız bir. Şindi savaşam, çalışam sizä dä o türküyü göndereyim. Cenk bizä diil kafadar, diil lääzım da o kadar. Cenk bizä diil kafadar, diil lääzım da o kadar. O bizä diil yolcu, o bizä bir yabancı. Taa cenk top atmasın, kabaatsız kan atmasın. Taa cenk top atmasın, kabaatsız kan atmasın. Cenk düzennär, sensinnär, tüfeklär küflensinnär. Cenk düzennär, sensinnär, tüfeklär küflensinnär. Bravo, Vasilisa Konstantinovna. Pek, pek cana yakın, tikenni. Biraz şık sesim. Kendinizi kısmetli mi sayêrsınız? Çok kısmetliyim. Çok zor çektim, ama bän kısmetli insanım. Herbir insana da dua ederim, olsun bölä kısmetli, nasıl bän yaşamamı geçirdim. Herbirindä olsun te bu, ne ani bendä vardı. Sanêrım, ani insana taa çok ta diil lääzım bu dünnedä. Olsun azıcık ta, hem eni künca gidäsin taa ileri dooru. Saa olun, Vasilisa Konstantinovna, taa bir kerä sizä isteerim sölemää. Saygılı seyircilär, sizä dä taa bir kerä isteerim aklınıza getirmää, ani biz büün bulunduk Valkaneş kasabasında. Gözäl bir insannan sizi büün tanıştırdık. Bir insannan, angısı kendi yaşamasınnan hem izmetininnän kultura uurunda herkezimizä var nicä olsun büük bir örnek. Vasilisa Konstantinovna Furman yaşamasını adamış şindiyädän hem öteyä dooru adêr, ki bizim kulturamız taa bir basamak üüseklää kalsın. Saa olunuz hepsinizä, kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklara GRT kanalında.